Munda kupasa ukachira mulire ufulu wase anali nawo muide ni Adamu yo yinupakaniza mwati mwina mumtima ngawana libe kumari ngawanja chikondi ndipamene mubana mpangira mkazi monga mwatiti yake kuko ndipamene chikondi chinayamba inoyo mpaka lero. Pamoyo wa muntu ndicho chikondi ukakala weka weka ai moyo sukoma ndichifukwa chake chauta anapanga antu awiri awiri inde ndidziwa wachiwiri wanga ungakale iwe nawe udziwa wachiwiri wako ningakale ine ndikasungulumwa nawe so umasungulumwa ukasungulumwa na ndenso ndimasungulumwa ndichifukwa chake ndimabombereza kuti tidzasungana diwe baby mtima wanga koti chikondi changa paiwe mwali chotuluka kale kale pamabwalo amabodza ndiwenda chuka mwali usamapeseki ine ndimakondwera ninkazo pacha utango pa mulengi kutsikala chitsanzo cha bwino kwawontsana mwali opusawo akamakuuzaza chibwana na mwali kungoma sacheku koti azinzako ena sakondwela kuti wako ndine angafunitsitsa nditakala wawo koma analepere